ni som pasari November sang ni le som ni panga cabinet meeting in kan ngai tua intia cabinet meeting minute zong hi ka deal chuaka ni som le pasari tha som pakha sang ni som ni panga hian subject som ni panga in ngai tua Mizoram State University aizola da to lung lesson nai in rel tel reng lo Deputy Speaker, Nichina Kasoi. Draft Government Mizoram allocation of business. Agenda chona omlawa anhuwa kan soi nitin pu Deputy Speaker. Tu diklo kasoi ngai lo. Kan soi chiang ani. Pu Deputy Speaker. Cabinet Secretary lawa atu fualte minarel ang chite cabinet decision ni don mi. Minita po lo cabinet Deputy Speaker nakina vote kan la khuna. Than ti lo chuan min vote pui lo sila. Pu Deputy Speaker kha minute di do na khal tak mai. Speaker. Kan tia senior ten hetiang nung chang kan put chuan a fu hi ka ring lo ani Speaker khati zong chuan a fel lo tram ma sa helai thut lai kha thirlet ve sela thang Atur hu ni ba do te kan soi ve lawa lo riek ngai haum lo kan din zel anticipatory bail kala don lo kan ti pan kan la le me nu lo ka mo ngai dani thak the nia Speaker anticipatory bail kala lo regular bail kala ni ori atatan anticipatory bail kala lo en fact pu Deputy Speaker anticipatory bail regular bail chu dang de nia o anticipatory bail la rual kan lo kala bok lo wang he house en ka de kala bok lo kan tum chuan ka tianga ma ko ma sa keng ma soi lo thin ka chu fel lo building ten lo sa ma ro chu kal ti se lo ti lo da lo ti ka chu सरकार कल चिया खजु तीन रो जों थुदंग नि रो से कांग्रेस सिना kan lo thove jong jong kha ada zero khaju diglawang po Deputy Speaker party pakhati kumsom ni chuang an sarkara party pakhati kumsom pasari vel sarkar to boka khami chunga ti thailo kha kainin kumni le ti vela hi kan ti done ka ti mai ni anti zara ti vezok selam le puch a document poka kola tin covid awanga Mizoram Sarkarin state tan luaya kan sum mu tur kan mu lo kha vai bel se sang ni le zaria chuang ni ti ama nge hian he house a zia kin chada pe ka khatia ni chi mai ni yang zel kan kal chuan who speaker how deputy speaker vela alo mom khopa who deputy speaker nimina purba ro mo house om lo house nuam khop mai Tili kanin pule ngot thina ma ni de loka wana pa hol vela party pakhat chut kal khom le vak rigon maya electric bill an ti sang an tiani na khat point an ti sang lo hetianga thil dik lo kan ti vak wang mai thin hi chu a thalo khop mai ten chancellor chung chang chief minister hi Well, akan kal mai sera kau kan subject akan kal mai set sama ni. khati zonga in lo ngai du ani po khan apoi ka ti lem lo LMC 100% ne na min petu wan nia so wang chuan du sak theina kan nei ani chuan kan du sak ve tura pok ngai ni alom ome kan tia akan house a hian a minister concern react to song ne kan house leader how ati fiam thuron tho thina minon chou vel thin hian ni ati rei thina chulai chu ama ber hian ma tia tuna soi kha keni pon kan lom puya Soi tu kan tam le maya. Kan member te. Zero na lam kan ngai ben tang ani ni berin ka ria. Soi tu ko kan thante ma. Alo bom ka ti tak zeta. Tuna leader of opposition. Soi tu ne te soi tu long somang. Deputy Speaker Kalome Voina the Mizoram State University Amendment Bill Sangni Somni Paruk Kanhan Soihova a bill body a main acta khan section Somli le Pali Linga Donania Amend Turhi Amendment of Section 3 le Amendment of Section 42 Anya my Somli Paniania additional Section 43A Aoma
voi na kan soi ho tur hi a thui lo khop maya a mai ro chu kan member then khat te khat eka tinge a toy nen kan soi vak kan ti chuan zirna poimo zia le higher education kan university hian kan ram kan namkal zetur kan tu kan fa te ma khwa na sa ta khoi tur ni wangin he house zaum tak hian ti tak zeta akhel le hi ti mak moniti ka soi ma saduni hu deputy speaker iding lam le eve lam te ngai dan in ang lo le in pu ton na kan nei then khata iding lama thu ten velam te hi an lim le theilo an lom kim lo lung le lama university state university am tur hi an lom to lo ni an ti kha adikani adik na chana omani keidi i veilama thu te hi chuan amendment sawa university an nei tur hi tilova an pual liao liawa athar hlaka university bill nei an phu kan tia ama aizol ta na siam kha repeal selangin atharin kal ro se tin aizol ami hetianga turan ti ngai angani lo hian resolution kan thelu angat phei chuan Mizoram State University headquarters aizol om tur hi kaltang selangin athar hak lungleya chimbial mi puitena an chhor turin din ni ro se tin MNF MLA zong zong hian kan thelu tani chutiang tak chuan hetianga aizol ta tura siam to aizol rilu tina lungle pek hi dikta chon zoram sunga inpo om hi kan du lawani in una kan du ni chimle marti kan soi te he house hian amoi lo kan tiani voin ya aizol tan ni kuma thatakin kan soi khoma kan member zom tak aizol west 2 bial tu khan enga tinge lungle ya ti ni ta ka wanga an hak to lo bik tu re in ngai tata mu niam na in nei bi ati kha hei ke ma ni lu put phung ani lo ni kum lama khan i veila ma changin lungle ya omro se kan tingoi ingoya a lungle ya cha class college pangata la ni pa ni chawan ne an kin lo an tiani iding lo mi ten chu changan ni lo airport na ya au mangai visiting professor ten lo kal do na ga airport ala sia at heilo an tia chimlam ta na soi tu an om lai po khan at heilo ti zong zong chimlam hian an sai thabani ti he iding lama sarkar keng tu te kan ril wan tu to wa ga soi lo theilo kan ni ke ni in chu wa ga lunglei gam kan soi ni lo kha khamin tu wangin an ban tam nei ni kuma khanin aizol he ko tars kha min da ani dit an soi ya amasa MNF sarkar lai bultan chhon ya ti kha adik khapani July ni somthum pakat sang ni somni pathum akhan khati lai council of minister khan NEP 2020 in bo saina tan hian Mizoram State University siam hi achulani kan tia chumi tan chuan angai tu tur committee te po kan siama khati lai kan minister zom tak Dr. Aral Thanglia khan October ni somthum sang ni somni pali khan voi khat chu a meeting pui sang ni somni palia somni pathuma a meeting pui ani oka si somni poko sang ni somni pathum pu deputy speaker ka soisual oka si somni pakwa sang ni somni pathum khan a meeting pui ani ni somthum le pakwa vel chia university drafting committee kan dina chang ni somthum le pakwa chia Mizoram election puna ni wangin MNF sarkar khan thui tak amhuna aizol ni ro se lungle ni ro se tikha kan rel theng man lo cabinet paper ro lu theng man lo rim cabinet a engkim ti lu hi chu sarkar tu na ZPM kai hruai lo kal nuwa cabinet a lu ta nikuma Mars nilia he house a hian he Mizoram University bi la hi paso kan ni azin kong kan ngai to kan soi to zong zong thir khan voin le hian all sam lutuka hetia kan tha le hi i veilama mi te deputy speaker kan riru nat na em chan pakhata chu he assembly za om na hi volangai nikuma kan pasa kan soya heta achula cha
kan ramtan NEP 2020 en hian hei akan kal phutangai kan sum sai sinapin lo anti ngoi ngoya ani long ka kan pass puya tu pa thuk tho chat awanga han thak kheng le thut ang te hi adik kan ti lo he ram lo re na za om na hi von nu tul kan ti ni a dot le ajon kan ngai duana lian em chu voina hetianga kan son room na chan hi mizo society het impact chalo tak asiam donin kan sia tu te ne mo ba na inova tu te ne mo sarkar chuasan inova wanga ram nu tur thil poimo kan mi thiam ten an duan an ngai tua uluk ma political party thin lungpo pulo research basin kan mi thiam tet ngai tuna fuan khomina an tia acha kan tia kha tu te na mo an nor na wanga hetia kan ti hian madi lo ka eng thunge lo thleng champhai lama chon chalai polten an MLA te ban turin kar vero se ti te khalo om mesin apoi ni tu kan du ani chuan thadavin house a soi leila in ronila atule kan ripi langa atule university ang panhi na po kan siamanga kan ti turin don la ya vo in ya zirchian po omlo an va puan lai te khano university thar kal na turatan government Aizawl college office turte rong an lo noya an thu thleng te engkiman lo ti fela directorate om zong boy pui tu te chu an va phun sa em om ngai na pon thelo angai tu aboy pui tu te po khan boy sin adik tak chuan nikum loka te khan kan higher and technical education minister po khan July ni sang ni som ni panga khan state university thun hun tur luang mual government Aizawl West college hun tur te po kha juk lo chuta chuan education consultant po nes toy oma am hun te po kha news lo chuaka phei chuan government PR a phei kha chuan am hun lai chan to angle saskia vaibel cha somthum point pali da ang hialin soyani to chuti takam hala na kal to anga to nga news a po puan soni to lai khan vo india kan han thak le thut thi chu adik lo to pani ti hi ka soi le du ni adot le kan soi le du chu order kan chua voinia order kan nei mek october ni som sang ni som ni panga pastor college tour school of social science government Aizawl West college school of humanities and education government Aizawl college IAS school of science government City Science college school of economic and management government Shangbana college school of engineering technology Mizoram engineering college kan ti te hi tur kan university lungle om tur hian akeng zel do dem ti ka so dua vo india heng hi order thar kan siam le mai don nge don lo nge an ma khuwa turte chumi turtan chon a college te po zirti tu po alo siam rema master degree zirti tur doctorate degree nei rual te po kan da kan ti to lain kan son dar le chum don em minian vo india hian thui zo kan ram kal tur hi hero re na kan ngai to tu ni lain ho tu te in soidani diking ka kheloni voinia kan hausa apulu tu tele kan minister thren khat khan in soi ni som pasari november sang ni le som ni panga cabinet meeting in kan ngai tu a intia cabinet meeting minute zong hi ka dil chuaka ni som le pasari tha som pakhat sang ni som ni panga hian subject som ni panga in ngai tu a Mizoram State University Aizawl da to lung le son nai in rel tel reng lo additional kandarela intila additional pakhathi ta hian hei minitarun langa chumi a chuan Deputy Speaker ni china ka soi draft government Mizoram allocation of business agenda chuan om lowa an huwa kan soi ni tin Deputy Speaker thu diklo ka soi ngai lo kan soi chiang ani Deputy Speaker cabinet secretary lawa atu fualte mina rel ang chi te cabinet decision ni don mi minita po lo he cabinet Deputy Speaker nakina vote kan la khuna than ti lo chuan min vote pui lo sila Deputy Speaker kha minute di do na khal tak mai Speakerข้ามีจุ่มข้าagendaกันตีแรงๆเลยข้ามีจุ่มว่าข้านกันใส่ข้อมันนี่กันติเจ้านี่ข้ามีในจุ่มข้านี้บานะ
สวยความกันเลยครับกับบินเนตมีเอเจนดาพวกนี้กันติดแรงเราเนี่ย กับเบลตินกันไงตัวตีนเนี่ยผู้ดิพิสปีกเกอร์ข้าบินเอาติดบัวยังหุ่นค่ะทุดุนกันนี่ค่ะ additional item อาโปอันสวยเตลแรงโลอาดดเลียชวนอาคายทิลดักะกับบินเนตเฮียนินby circulation ตัลปอินอันป้าสัญญาChief Minister ไม่เป็น November ที่สมเนี่ยพวงเสียคงNovember ท่า December ท่า Cabinet by circulation กันเอ็นเตียงกันที่กันดีเลยแล้วอมเรียงโลจันวรีพออมเรียงโลกันหูชุนจู Assembly zone กันเป๊กวางอินอินเราทนวางเลยบิลเรากัลโดนวางอินนิสอมปันฮี February ตุนท่าอาคาร by circulation จุกันติดจ้าวะโอ้ Deputy Speaker เฮียนรัมซิลนะรัมลุอันไงตัวเคลมเสีย politics อันห้ามชนะตัวเจ้าว่าเฮซิลนะอันสวสัมดานที่อันหลังนี่อดีตตักชวนการสิบปีลุงเลยมีปุยเต้ rem tilau ti sela na kin avot la khon ปวนปุยตี rem tilau ti lam ka kan soi mia lo มีตินเฮียนกันตีอมตักกันตีกัดเทียนปานี่ค่ะผู้ที่เป็นสปีกเกอร์เริ่มตีเลยตีเราหุ่นอาจจะกันสั่นเฟลตักกันดิ่งมาอย่างเราลูกเฮลเอ็มสูกันดูชุชิมเบียร์มีปุยเฮียนอันผู้อังตะกินอันมานีปัวลินUniversity บิลทัร์ในเวเซงไอโซลหักตูร์โตกสตาร์หุยริงอตเซ็กชันเคลมเตตีดังลำเฮียนคลาสตาร์โรดคอลเลจส่งที่พอตีดังลำอมซีหรือว่ากันด่าเฮียนอาตะกี้เราฟังสนไทยสีเราฟังกันตีไม่ยันนี่ก็สวยเลยดูชูผู้ที่เป็นสปีกเกอร์เฮ้ยก็ไงตัวนั้น local อมชูการให้อันtechnical education minister ฮีมิเทียมกันนี่ดิก็ conviction เนี่ยอัน conviction อินังเลวมันนี่กุมาคาน University bill ปุดลูกคานอ่างไอตัวน่ะไออินเปกนะมิเทียมอันนี้น่ะหลังมังเงกติยามิเทียมแต่ทั่วกับมังอาจังกายาเฮาส์เมมเบอร์ลุงโอยตกเราเฟบรุยนี่สมทีเลยปริยัดสังนี่สมนี่ปังอาโปลุงเลยลำMLAที่ได้จำพายโนดMLAที่โปอาโกออฟฟิศอาโกมคงว่าเราเทเราที่ละดีเสียแต่สิละลุงเลยลำลุงโอยเราตัวโปมุนาวักกัลจิลงัตตาอาหัวเส้นมังเงติชมังเง conviction เฟลมังเงกัลอุตินี่มาเซขัดที่ข้าราป้าสว่างอินลุงเลยจงคอลเลจปันหิจวันเนี่ยอัฐิโลอัฐิเตแอร์พอร์ตลาวางเนี่ยเทโลกันสเตทเทโลอัฐิขันมีคนฟินสบายกันกัลตั้งตากัลลมปุยนี่มาเสเหตียงะวันนี้นี่กุมโลกอัจฉริเปอร์ปออัลลัลมาอัฐิโลตีค่ะอัจสุปาร์โซกิดอัฐิลุยนี่ชวนแกอิจฉาเฮออฟฟิศกัดชุดเทโลอัฐิตุรานี่ชุดมิเทียมรำตานินเปตันชวนไงตัวนั้นตีไงตัวนี้วันนี้อามาลุงโอ้ยตะกับพูดเรื่องไงนี่ชวนข้อเอ principle ข้อเอ Heram education นั่นนะข้อเออะไรตัวนักตีนี่วันนี้ no confidence อา cabinet collected and move นี่มักอังเริงเดือดชูเฮสโอกาคัลพุ่งทารันยานิมินเปียโลกาเซียล current development council bill chief minister house leader bill เตกันไงตัวกันหัน pass เทเราแต่ข้าจะ no confidence ประคัดขันเนี่ยทำไมเราสิอาสันจะกันสวยหรือเปล่าเฮสโอกาคัลพุ่งทำมักตะกันนี่จู่ๆให้กันไงตัวอะไรดิโอ้ deputy speaker ก็จะเจ็บอัตตบแล้วละมาชวน Mizoram Education Reform Commission เตกันดีนะช่วงนี้กัน education ชัดดานตูร์ primary จังอ่ะ university level เท่าอะไรตัวเหตุที่เราเห็นเสร็จเต็มอารมณ์โลช่ว education reform commission นั้น member เช่นขัดเต status กันเอ็นชวน the PM support AMA professor เช่นขัดเตอันริลรู้อันนั้นรู้ตุกันนี่อันจับงอยนี่ค่ะการรำซิลนั้นป้องสวลอันที่นี่อาฟปอยทีนกันให้อันtechnical officials เตมุนัฟฟิลว่าก็ถกตูรำตาหน้าชาไงตัวซงเตอัน bypass นะซาตาไงแล้วให้เราอันเสียมันนี่ให้ริวตปอยมันนี่
kan kal zel tur university ma han thiri na university how to ber tur chancellor kha chief minister ania pro chancellor kha education higher and technical education minister adi boxia abul kan hanchena directorate the secretary ne kan kal do na vo india hian kalkong hasa tam tak ngan yang heyero hesol kali kang hendu hetia ka kan ti tarau rawadi chuan chan sang sang awang po ni seng real rung het principle rung het nei to turin hesol kali kang enani chimbia mi puite ta na an kutan ben to na Mizoram State University lunglehi son to lo turi indiam rose MNF legislature party le evena ma chu ta hian kan thi lungi kan lom pui voi dia pa kan pass pui don cho ti ro chuwa ka soi le du chu heti mai maya amendment chawa university dong turan ni lo athar lak adong turan ni ai zol mi puite hoi hai tur kan chalai te ril na tur te po hi don se heram hian university pani tal kan nei na tur te kal kong zo se thaturan ni la ya vo india in una na tur ala in podar na tur social media in beili li na tur voina mil siam sakhi apoi katia hetiang hi tum to chin lo seng kan kal kong tur heram he house am taka hian principal mumal tak nein nget takin kal tangila kan ti to kan se to chung he takin I se tlangang u chumi lo chon he ro rel khola chu te hi mi ten fiam thu thona min manganga voinia kan thu pa si naktu kan su le mai nga ti ngai tu min nei chuang he ram ro rel na hlut na ro puina democracy za om la hi a chiang ti ka lawani pu deputy speaker kalome pu deputy speaker please oh kan opposition leader khan pumon puya kha ati om tok ati ni atia pulol mon pui punte hi MZP president ni to zong zinga tun thlengin corruption am hing hliau ve lo ti hi kan riat dan ani ama poit ni pu robadan ti pon ege lungle hak tok churon tia tok tha kan ti ve ve wangin pu robata ron ti dan sia tong kam kan man pui ni tuna kan house leader soi tur ni te soi tur no so bangu pu deputy speaker kalome karki swallo chuan India Mahian State University hi zali samriat pakhat vel a oma North East hian kaini che hi ala nei lo omchun kan ni a chuti chunga first fully literate state kan han ni thei te hi pathian mal som na kan dong hle in kria State University hi kan du awang nei tur kan ni lova National Education Policy 2023 in min tilui ani chuwang chuan nei lo theilo kan ni awanga nei tur kan ni a chu NEP 2020 chuan affiliation system hi zoya ti ral phase out atumani chumiatan chuan affiliation chi zong ti bo nan chuan kumsom pangahun min pe ani chu kumsang ni som ni atanga kumsom panga chu sang ni le som thum panga ani a tuna hian kumkwa in bo saina tur kan la nei ti na ni chu tianga affiliation ti top ani don chuan Mizoram kan college zong hi MZ iwa affiliated vek anlo ni si a top si chuan university front kan nei si lo chuan degree petutur kanom don to lo ani chuwangin Mizoram State University chu lo thei lwadin alo ngai ta a sarkar masahun khan uluk takin alo ngai tu a July ni somthum pakhat sang ni somni pathuma khan MNF cabinet meeting khan nei ve tura malak ni se tian lo rela higher and technical education department in atulangin lo bo zuiro se antia ma khan lo la thang reng khom maya study team an lo din thap ani chu study team chuan India State University rang amuna ngei an tloni Sutianga uluk taka anjir nuat chuan report anon thelu ta a
State University din na tur hian du than tur pathum a awm ani pakhat chu athar hlak adin pani na chu college omsa eng bermo upgrade pathum na chu cluster university ani tichuan study team hian athar laka din tur chuan kan thlin lo ti an reporta ten voin thlengin tuna kan din tur poi kan hupur em la ya pahni handin te phei kha chu kan ruin kan ti tak tak lo top te hi chiang khopin ka ria helaya gallery play nan mai mai hi chuan helai mun hi man lo atha ka ti khopa ti chuan athar din chu ti ngai nom lo kan thin lo drop ani ten a drop hun po sarkar ma sa hun lo drop fel ani to a college omsa enge mober hi upgrade tiang antia po khan kan college nei zinga hian han upgrade thei tur kha an mulawani chuwangin kan thlin tok le kan ti ve thei man tur chu cluster university hi ani e ti in rotna an lo thelu ta a headquarters Aizawl ni turin chun an report a chuan an ziak ani kha sarkar masalam a thutluk na lo kal to ania voina hianin lungleya po arhanin omse Aizawl a po te kan han ti ta chiam hi chu elama hianin atu po hi thuila kan tin lo ani ti hi chu kan thin lung chuan apom tlan karing chuwang pakhat po hi hupurna kalaya mun ni an rot te kha chu nghe này nè chỉ nên sử dụng đều khăn hết các ngày đàn thì các đủ đàn thì lâu tiếng đều khá sức anh ấy viết viên cả gì thì chuan chú study team report bảo rồi chuan khát đi lawyer can minister Dr. Thang Tia can member zom tak khâu hiền August ni som ni pakua sang ni le som ni le pathuma a draft bill anh lo chạy chầu ta ani thì chuan chu draft bill po chu an zo man bik lova phumte arei lova chuan in thante alo ni chhota ke ni sarkarin kan han bo zui ve ta zela ta chuan in hei tin ni ko mars ni dia khan abil heta kan puluta sarkar masa in tiang hian ro man na lo siama Aizawl om tura an lo ti hi a thang kan tia kan ron puluta kan pasta khania amaro su khamini khan Deputy Speaker kan House Leader khanin thu soi kha August somni pakwa sang ni somni pathuma kan dina changrei lo te ya khati lai minister Dr. Thang Teu khan an thu ni maya a draft bill final khoi tu chu October ni somthum sang ni somni palia tuna kan minister ho hian a draft bill an final a mun po an thang felani Post Speaker ka soidan che ni ron soinon kha an zo man lova kan chun zo ma ka tireng ani nè kan soi du lai chu phim khur deu lekin nè thui kan soi kha that ka ringa ka thriat so lo chuanin amun tur chung chang officially engkim mai khati zonga ti nang chi kha ka thleng following ka ria in po di sela ka riat chin ania thui tak chu kan kalpui ve man ti ro chu ka soi duwa team kan ti te team of expert kan ti te tin cabinet ina egamo kan han soi ho nang te tin vara pa hola te po consultation sau tak kan han dei te po kha oma a tarik ni ka re lutuk to lova khang kha speed work thil tam tak kan ti lai omani chu wang chuan engemo ampun ma chung changa fel fai taka thil han ti kha om lo mai thei maro chu eng tin nge ni he thil kan nei thiang ti ngai to na ro chu thui tak kan nei thina ka kha chu thil pa ngai ni tam sela thome Deputy Speaker an tu soi lai hian ka cross ve ngai mi lova ka riak ngai bok lova ka ngai thangat ngat thin ani ti hianin soi lak lo lai hian soi tumpo kan soi zo ma hianin kan tia senior ten he tiang nung chang kan put chuan a fu hi ka ring lo ani
u speaker khati zong chuan a fel lo tram hasa helai thut lai kha thir let ve sela thang atu hu ni ba do te kan soi ve lawa lo riek ngai thau lo Yang din zel. pensei la tu poi mo ber atu ni ba True zile 5G kha kan ni miao maya. Ti chuan in a study team report a khan en kim a chiang nga karin dan ti mai soi kha dik lowanga zia ka om vek ani heng thil hi. Ti chuan in uluk takin sarkar ma sa khan study team in tedin in an lo tian ni ti kha ka soya. In thlante lo nai chowa an final man lo kan chun zo mani ka ti maya kha soi boy na tur kha om lo khopin ka ria a ti chuan in kan han pulut ta ni kumar ni a khan ai zola headquarter om turin kan han ti a i veila ma mi te khan lungle a jok turani khan ti chia maya chu kan han pas tak na ngoi te u kan opposition ho hi ke ni ai experience nei chazok kan nia an ngai dani zom zeli la kan ti fonga kan ti ta dewa ti chuan voina hianin ani le andu dan an khani pulu tang kan te lung le ya kan han ti le an ole thei chuang silova chu wang chuanin tu nu a chuan ron to loila athat karing ani ti chuan cluster tour ani tani voina hian kan soi hi a akta ani lo a akta te kha a nep lutuk ang te khang kan han soya close som li chuang omania trul tam takain ziak ve boka voin kan soi chu a men portion te chau kha section pani thum lek khania a at pum pui te kha kan zuk mer thuak ka ti chuanin atum dana chuan cluster tur kha panga than chu ania pakana chuan School of Sciences Government Zitiri College Panina School of Social Sciences Government Aizawl West College Patumna School of Humanities and Education Government Aizawl College and IASE Palina School of Economics Management Government Rangbana College Pangana School of Engineering and Technology Mizoram Engineering College Pupui te anni henga te hian postgraduate zirna te kan lo nei hlom nual to chung chu a cluster tur chuan ni ta ni a headquarter chu khoya po om sengin a cluster tur kha khan ni ta a headquarter kan sona wang khang kolos kha adang lam don lu azir ti tu te khan va transfer don lu adik lo hian mi pui hril lowang tuna campus zau tak nei MZE te anga student kaldul na tur ani lo office tur ani de bermai tisuan a cluster college khachu angai vekinan omang kani soi thaivak hi adiklo tichuanin multidisciplinary cluster university tur duan ania kumkua hun kan lania kanin upgrade zelang a cluster tur po kan lati bel zelang tiang chuanin kan kaldon ani tuna hi chuanin khatia kan ti theinu a chuan MZU khuchu PG Institute PG zirna chau le research institute angin a function chau to don ani ti chuanin kan college dong zong hi Mizoram State University and degree pe to don ti na ania a administrative block kha helai muna hian omro sa kan ti na mai ni kha a headquarter kan dana khan college kalai zirlai zirti tu pakhat ma khoi boi don lo 4th grade pakhat po khoi boi don lo angai nan omang nakina chuanin PG zirna tamzok te law te home science te environment and art science te chifang kan la zir zelang tiang chuanin kan lati chho zel tur kha anita ani ti chuanin a campus tan po hian ramzau takangai lo campus ni lo kam sia dan pa ngai ang campus munzau tak nei zirlai te om do na faculty member te po tam tak om na tur kha ni lo amuna tan hen munzau tak kan ma mo lo
administrative block a omanga conference center te omanga guest house te omanga account section te omanga examination branch te omanga kakatok ni ten mi state po hian an capitala kher state university andalo north east kan en chuan Nagaland chuan Kohima andalo Dimapur anda Meghalaya in Shillong andalo Tura anda Arunachal hian Itanagara andalo Arunachal hian University pani oma pakatsu Pasigata ania pakatsu Namsai Lohit district adai ani omni so bangchuanin miti lo ang po ani boklova tin aizola hian thilhi kan ekbeng na sa vetoa kan ngai thak tuang khan MZU te kan neya NIT te kan neya ripan kan function trip to boka chuan Central Agriculture University Noya Vedic College kan neya ICFAI kan neya Integrated Advanced Studies in Education kan neya Law College kan neya Hindi Training College kan neya College of Nursing kan neya khang zong aizol hian kan data ni hian traffic po atisam na se memani hey tu na no pang exam han zova traffic hi tu na hina jom tavia vani tu ni thum chung mai po hian kha nia wangin thilhi kan in distribute thiam vedeu te po hi angaya ti chuan kan mamo tur ro chu exam center ani pu exam center khongain Dimapur Khopuya University omati kha kan house leader zaun takhan tuna NEP Noya State University hi ani em nani in ka ria ke chuan ani lo point Kohima om lo phim phim ani mani lo emo Dimapura om private university ni chu private point khopui kheran lo zong lo ni chu ti chuan kan mamot zok tok tur chu kan mamo tur zo ka chu exam center lian hall lian pui kan mamo don ni an om namuna college chuan exam mai exam chu ma se answer paper endik tur khan sota lung le ya headquarter om wanga endik tu tur zong zong an exam paper ne na ankal vek aboi thak don ei chu kan hu vek chu mi ngai lo tur chuan ai zo la hian exam paper check na tur building lian tok tak kan sak angayang chung te sukum kho chung chuanin kan ti thei dura in ngai ve ila ti chuan an mani mun thewa khan an exam mai don ani exam paper endi khuna khan elai hall zau de ulai tuna university apo kwan zau puyan nei to a amaro chu exam te arwal chuan boi thanga ni lem lo chuan khung te po ko man thenga tin convention center te po kan nei dona speaker khong eta ken khami soilai lo khan pro vice chancellor kha aizola hian da thei dana omangem khami ni chuan khami exam paper zong kha lungle kal ngai lo aizola lo enve thenga khalai khom thei se ba thadon em ka chen ha kan soi ga de kan soi thei hil pal nara piano ti chuanin iti boy to lo cluster college te kha lungle ani don khan an top don nge don lo ti te kha kanin zona ani a kan ministerin alaron sang fianga an top don lo ti kha kan soi du shim a headquarter sona wang cluster college ka abo don lo a che don lo adang lam don lo ten zetitu te kha kan va transfer don ani bok lo kha tilom zia ti kha ria ilangin ten hey ngai dan ni kan thak thina an tu te po hian in dem vak turn lawa anticipatory bail kala don lo kan ti pan kan la le me nu lo ka mo ngai dan ni thak thenia speaker anticipatory bail kala lo regular bail kala ni lo ria tatan anticipatory bail kala lo en pu the speaker anticipatory bail regular bail chu dang de nia o anticipatory bail la rual kan lo kala bok lo wang he house en ka te kala bok lo regular bail lo adikin ka ria pu deputy speaker
i veilama mi tele kaini hi December thale January thang de hi kan ning ka ria anni so December lo ni ta sela kaini January kanin nai khop mai amaro chu in tong le tur zon kan in kar hi zaw em box ni kum pui ling le khanga ya in nai te si hen kan in lat le du thina bo thla khop mai ten southern campus te kan han chuk te la ne kha amun tur ten lo ti fela mausen rama ania amun tur kha amaro jo self financing mo ta culture ania wang khan au pur om le a aram tur chu om amaro chu a site preparation om lova kalkong pola om chuang lova khani ten engineering college te po sa ni som pa ko khan prime minister an lo hon tir dai to a kong po om reng lo tui po om lo eng po om lo faculty member jo soi lo grade 4 pakhat pon la point lo and ting prime minister khan hon tir ngam okati cho kai ni chuan tu na hian class tron mai thei turin thei to kan chua trul zong kan ti me ka kum som panga chung an ti thei lo kha kum ni chung in ti kan tu mani Pu Deputy Speaker kum som panga chung ti thei lo ti kha Fialezuela so trying ka ria a building te alo in ma so da zong kha tu te nge ti kha a ti ma sa tu te ti ka so ve sela male ti ro kan host leader zaum takhian Speaker khala khan sore so khala ya building kan sa kan ban lo wa khatiang kha lo hiat be kha thani kan tum suan khatiang ma thoma sa kan ma soi lo thin kha chu fel lo building ten lo sa ma ro chu kal ti se lo ti lo ta lo ti kha chu sarkar kal chi kha chu ti ne ro chon thudang ni ro se congress na kan lo tho ve zong kha ada zero kha chu dik lawang po Deputy Speaker party pakhati kum som ni chuang an sarkara party pakhati kum som pasari ivel sarkar to boka khami chungan ti thailo kha kainin kum ni le ti vela hi kan ti do ne ka ti mai ni an ti za ra ti ve zok selam le put covid te kha kan chuan lama dik chia chuan covid kha mal som na ro pui takani sarkar tan chuan adong tu mi puite atur tu kan de the ni maya sarkar chuan man mu ngai lo tha zong sum le pai an mu nem lutuk ten rules zong te po an relax Deputy Speaker he host a hian tu dik lo soi hi a thalawin ka ria ama kan host leader nge hian finance minister an di angin ke ma zo na ziakin a changa covid awanga Mizoram sarkarin sum kan mu akha crore som kwani ti ziakin a changa a document poka kola tin covid awanga Mizoram sarkarin state tan luaya kan sum mu tur kan mu lo kha vai te che sang ni le zaria chuang ni ti ama nge hian he house a hian ziakin chada pe ka hian chi mai hin yang zela kan kalchuan Who speaker? Who Deputy Speaker? vela alo mom khopang Who Deputy Speaker? Nimina puro ba ro mo house om lo house nuam khop mai po Deputy Speaker anuam velo male covid kha zar kan zona sa health department of patron zona sa takkan ni kan laboratory din harsa te po kha India rama khanin anding ta sup me rules ta kan relax sa chu wangin kong tam taka covid zar kha kan zo ve tho ti kha ka soi ania tin thil hi soi fiangai hi anon soi thin awang hian kan soi ni maya soi lo se chuan kan soi big lo tur hian ya tuna kan education minister INPR portfolio chan an chu sak te kan in tia kan chu sak reng lo cabinet meeting a ama ngei hei hi min chok te u hei chu min lak sak te u tin ngen na siama ti chuan ti ram ro kan ti hei chu min relief te u atia JPM kalphong thar chu dang de wasin thren khadan in chu line thren kha chuan in ti kha kan in non ani tunge ni yang kan tia kan ngai tuang ha la nang kan in tia chu ta ani le pusan zo hian or mai ro se kan tia chu mi ni la chuan kan rel fel nga la ni kan chu sak ani ozong lo
kan sarkar tir chote khan an overdraft min ti chiam to kan overdraft lo zia chu south le north treasury officer ten an sofia mai ni kha tili kan in pule ngo thina ma ni de loka wana pa hol vela party pakhat chut kal khom le vak rigon maya electric bill an ti sang an tiani na khat point an ti sang lo hetianga thil dik lo kan ti vak vang mai thin hi chu a thalo khop mai ten chancellor chung chang chief minister hi Well, house akan kal mai sera kau kan subject akan kal mai set sama ni oh mai tu lo ko le mi chu ti lo sa wang u a ding ta bo sa ke mai a lo ri no ka ni pon lo ri sila a lo on ve a tu kan he ti ka ti chuan house kan sa mo so in ga ti ni ko kan ni ve na ba ti ve la ko hi in ve sila i ding la i au la a mo lo so mai kon ka nei chu tra ma sa ko an ti ngai lo ni ti lo sa te ni ko mo i chu lo di su wi to da ni ne po deputy speaker ne electric bill chung changa khan RDSS scheme noya smart meter kan mangdo ne tin department point a bill period hi a thui do ne tun trum chu ti kha mi puya an khil lok thap ani a re ta kha apung ani lo a bill period ta kha as thui ani a chan chu zero atanga bulletin an do wangin bill dik lo te om to lo ne turin om muna tanga online kan ti thei tura an buat sai wangin mi pui ko warning min pesa veka kha an khiat lo karing miat lo bum thai kan nei mol ma na anti lui ringot ning ka ria khatiang kha kan ram politic khi ati tropani hetiang hian chuan chancellor chungchanga hian state train khada te po chancellor hi chief minister te an lo ni ve a state university a chuan ngun takin kan hroi tu ten an ngai to a india ram su thek dan te kan han ngai to hian kan educational institution te po hi ahim talove manile ti tur te po hi soi om ta ni kan institution poimo tak taka het te hi engemo ti zonga sakhwa tibik neina lampang hoi zonga ngai thei kan educational institution te saffronize ani chho ti te chiartur atam to kan threthavin karing chung thil lo thleng thei laka chuan governor ku ta om hi ahim kan tibel kan ram chief minister ngei chancellor ni se tu po lo sarkari la kan himang ti kan rina wangin hei kan da ani tin po deputy speaker centralization hi kan sarkari kan kalpui zel dona tuna tanga reilo te po hian financial decentralization kan ron ti chuak dona administrative approval te expenditure sanction te hi finance ron deal vek ngai to lovin department secretary te kan authorize don ani hi transformation atling don ani chutiang sel chuan institution poimo te po hi mun franga hian district franga hian la decentralized vezelila kan ram kal kongte thatial tiala azim tial ang ania one village ang deuh kan ni mai hun hi athleng dona chuta chuan kan tumbera chu regional imbalance om thina hi maso na kai rual lo sem rual hi kan tum ani chu chuanin tuna lunglei po hi khati zongai to na kha minron pe a tin lunglei hi mana ta to kan second capital ngar ani thik tura ka ngai lo party apo hianin district headquarter danga hian party hianin block te kan la da furani kan district headquarter hian lunglei ro chuan MPC te MNF ten mana ta to block ngai andalo district mai pon dalo sub headquarter kan ti dai ani ZPM page 1 southern headquarter kan ti ani so wang chuan lunglei hi chu number 2 ani na hi chu thik chia po ke ka ngai lova andin mun
pani na hau vezel andu na hi hei chu genuine takin an right a po kan ngai sak ve a tha in ka ria a tin hei airport te po itanagara nikuma khan meeting kan zuk na ya chimlama airport mun ya thlang turin min tia thisam ram mulcheng south a sonin kan han thlanga lungle tang dai te ni remem em maya tin longtlai district a pakhat ngen pui ni tang ka ria ta khan mam pui zong mo ta chuan kha kan suggest boka ti chuan airport bulu nai te po kha an ni ven hal mai dona chu sei langin tin ram chungchanga hianin ram chungchanga hian ser kona son mi pakhatin ram zau tak mai a free in rondonet ain huama kan lom khop maya tin sarkar ram ol zau tak te kan la neya JB college po hian ram ol zau tak an neya heng te hi approach road siam than pa po ngai lo kong om sa te an ni heng ya an om na lai poi mun lai li thatak ania arem chang khopin kan fria a to ber kan soilu chu lunglei leitlang pui mi pui tele kan chim lam unau te laga hian kan sarkar le kan party po hian bat kan nei ve shima khati zonga in lo ngai du ani po khan apoi ka ti lem lo LMC 100% ne na min petu wan nia so wang chuan du sak theina kan nei ani chuan kan du sak ve tura po ka ngai ni alom ome kan tia akan house a hian a minister concern reactor zong ne kan house leader how ati fiam thuron tho thina min chou vel thin hian ni ati rei thina chulai chu ama ber hian ma tia tuna soi kha eni pon kan lom puya chu tirwal chuan lung nura in siama khati khopa ti lung nur nuat pek le khen hi inge mo mangai na mak ta kan de kan ti ole tuna chuan pu doctor Ronald Thana kan minister zau takin na bill oina pa house pas pui tura no ding hal turin lo somu pu deputy speaker demand kan soitan chu ni deu der mai ka fia chan tu ra tong khop mai na kina han min zo to lo mai ula tu na min zo ho hi chu kan hom ha thei deu don me ti ha ka ril ro ma hei kalom tak se ta bil kan an pulu ta ngai tu na kan seng thlanga kan in be chu ni thawa amar zu ngai tu na kan seng ani legislator kan nia ka soi fo thina legislator kan ni na pera hi dan ania dan chungcha kan hanin hial nak ka ngai tu na kan seng hi ka loma kan ngai dan ti chin ang lawang amaro chu kan legislator ni na tak mai thei to kan chua hi ami mal tak pon ka loma min soi pui tu mi som hi le paru lai men oman chan hem tak seta soi thei tu ra zon mi som hi pariat som thum le pariat nia kata tangan hi rukina kan soi kha in zawai chunga lom thu ka soya riak vek chu ahar mai theya thengang chuan karon rek chawanga amaro chu tlema zong han soi bel lok du ka neya hey all India survey of higher education AISHE the Department of Higher Education Ministry of Education in Anaya and website apokhan amhu theya dashboard alo oma kata khan a state university tuna omme khichu alo ti belte alo om thina zali somriat pathum ane tuna alive chuan chumi zinga za som sari le pakhathi rural area omani urban area poni lovin rural area oma chu aza te zon chuan za som thum panga ani chu kan lo hriat hrimatan keni state te tan chuan rural avada thei poni chi lowa urbanized state kan ni wangin urban area kan da alungai ta then amha pon ko sei to ingria Mizoram University khu sanghi le pakhata din ania sanghi le pan he tangin PG class kaltran ania amha ni hu thilte an chun zoman ni hu noya PG local to hote akhatiang khanem jetiu noya nom ta athar tak batch thar ber hi chu sanghi pan hi tanga kal anni he university po hi ri takin trauma kan train karinga
ding lama mi i vei lama mi te phei chuan thei to kan lo chua to ka tiang khan kan nei chho ania a batch ma sabera tel ve kan nia chal thlanga kan kalamin noya class kan kala office po ni se chal thlanga hi ta tuna NIT hunan lua khen kan kala tin kanan zir chua ka office a min chhor hala result po chua main accounts computerizing kanan lu ta asum chevel le abul tran dan kan hriat puya kuta MZU campus kanan lu ta office tero te me kanin bank khoma kan plak pakhat UDC ning rekti la khan chu chon aso ke laron tla tia sakhi lo nia an wa u ma tlan cherang khop me chu tiang vela chang bul ran chun ni Mizoram University class khulam pangkan chukhakin class a semester thal le fort kan kala sta chuan class lak lo lai rule ten on lu ta thu thleng chu kan ding thopa chuale kan nga ka tin bang te po kha apo kho thei akha ke ni po takin kan tonga kan sik mai ni engpo ni sela khatianga din khania tuna chuan A+ accredited university ni tani kan soidu chu mizo te hi kan theu neu lowa theitop kan chua chuan thil hote in tran po ro pui taka kan chan thea hey Mizoram University hi NIRF ranking hung bera khan top 100 alang pha notice atang university pathum chawan langani kenai upatam takanom line a pathum zinga Mizoram University langa athok tu tamso khum mizowan ni Pachi University College po A+ accredited ania A+ accreditation an don khan khatila khan notice a chuan an score kha sang berani tin tuna project han kima college A+ college kan nei le a ka soidu chu tuna kan din a hian a puak choi turin be sei lo ti chin a han engang nge eng tiang lian nge kan ti don ti in minon zota kan in chauton te poni mai thei ama ro chu tlom te bul tran hi kan du ni kan ni na kan thria kan theina kan thria nakina chuan university chenfa komzinga kan da thenge ka be sei tata kan theina atakin kan hotoa mizotena helaya Mizoram omten he university kan enkola kan boy pui chuan ala changkang chawang ti kha kan soi vele du ni tin adang le a chuan pu deputy speaker kha mithanem takin ZPM hi official lo anti zek an thak le an entia noi thum tiam turina noi hi singa an soi moyang vel khachang kan on ti lovanga sing thum zok em ni sini sanga lom engpo ni sela kum sang ni som poli chho khan hey kan congress sarkar ten man lo la chho to minute lui po mu tur oma kata han ai boka aizol area angan ni si khan college pali ti aizol not college salama son ni mai sela ti in ro manna an lo nei to sani som pori thlengan sarkara second thought an nei tamia lawa tin sarkar thar an lo lea sani som hi tengai tu chho ania mano la thui khop maya sadi team manin dina nichina kan member zom tak doctoral thangle na ron soyang khan an ngai tu thui man lo khop mai mai ro chu draft bill khan ama howangai tu ni lai khan aizol dan toni ngai tu thalen hun pom ngang mai ama ro chu second thought kha an nei lem lova soi tu tang tak po mang ZPM chuan be in huamin nikuma thuthu na kan lo siam to kan putlu nge kha tuna chuan kanon din chua pui le ZPM hi mi pui sarkar ania mi pui du dan ten kan kala kan ril ro ber chu Mizoram ta na thangem tin khati hun lai khan pu deputy speaker aizola da angai na chana omani cluster of colleges scheme hi atop to na khala allotment an siama kha an la pekim lawa
chu mi chu kan trang a chu mi tlin thei dan tu chu kan ngai tua tling tur chuan an mani lung oina zan turin panga tal nei dani ngai tuang kan te chu tiang chuan kan mani nikuma po han kan ma kan lat kuta minister kan huna po kan lat deal ani min pe vedan sam ngai to te kan tia rusa 1.0 le rusa 2.0 a khan cluster of colleges scheme hi oma rusa 2 a phejan a claim to ni notice a pakhat deuh chawan pe a chuta tang chuan viable che somnga panga te anu a phejan viable che za dong te pon man ti a chumi chu kan eat ve a ke ni chuan ke ni state tan atang kai do ne mai ti in aizol da dan nge kan ngai tu a aizol bak dang kha kan hoingam lo ni lungle ati do ni la government college kan ne kan cluster thei tur kha chu lungle government college le jebona college ani jebona college hi tuna khi chun tuna an campus nei sa hi hanti bel chuan tur po om to si lo he la an ram ne ya kan vati te ni lo chuan ke ni kan man mo to sia khati hun lai khan lungle da harim chang lo ni to deputy speaker kan an deal zela khulamin min chang be dong ta scheme zo to a space dila allotment a kha to khat lo mai la thei to lo ve rusa ni lovin tu na chun pm usha kan kalpuya nakum marcha chu nikum chungchang chu ka sei nakum marcha march sang ni som hi paruwa hian scheme zo do na chu wang chuan cluster of colleges scheme noya sumpe he chu kan ti thei lo ve anti ta wain khodang kan hoi ta ni helaya lunglei kan du saklo awanga mot helaya khodang champhai te mamit te po niang adang kan du saklo wanga ni lowa sum kan don ve tur kha kan I ta kan don ve thei tur kan ngai kha kan I ta kan ma amaro chu kan be don ta ka wangin ngai tu na thari seng mayang mi pui in hati ti hian min aw na sia chu bang chuan Kenya ZPM policy a po overall development kan soi thina lunglei na ron ngen na sa a midang ponan ngen thona a lunglei da da ni ngai to mayang tin lunglei da kan ti thutani po deputy speaker ka tiang khan min han zo chiang sela chu ama khan enga tinge ti mi ron kom sela chu kan in sil turania ama ro chu in sil na hun te polo omlo te ponianga eng pon ni sela ti khan thu chiang zo ka kanin sil ta an tran te po kha om via wani kimma han sia lo kha chuan enga tinge heti zek zukhian ti te enga tinge ai sol am mai ni chang ro pui se enga tinge lu na lung le ni tak ti kha ama kha chun ai sol da nge kha puisa kan hu theina ni wangin min kan hlopa kan be don ta ga chuan khodang kan hoya lung le da kan ti thlota ni po deputy speaker ni china helaya kan house leader te kan member puitena an soyang khan cabinet meeting kan neya khan kan rel howa he thuil chu thu dik kan neya amaro chu a sanin minita chuak lem lowa minita hana chuak lem lo kakuta he ti theina turin ma lo la dan ngai toro antia han puan zar vak te tu po om lo bill luanga ya bill drafting committee din thar lenga ya bill drafting committee din thar le policy thilania he thili chu hetia han rela han ti chuk turpo ni chi alwania sarkarin cabinet meeting in angai tua steng chun thuk na siamani solaya kultura po inin sil darange o te kanin tia kanin cha chief minister in puanga solaya pon lom viawni ti kan sia bill drafting committee din tharlenga ya kanan dina chu chana ngai tua lunglei ti chok ni lo hian adang hi ingai to le lo an tia UGC rules kal zonga ti palom theng kan te khami ngai to tur khan thut kho mangai voi khata ti theilowa akala law department a kal lenga ya aron let le cabinet kan ti lu lenga ya a file kal dan chu pu deputy speaker i veila ma me te hi a chiang tu zo kan ni ti khan by circulation in akala February 30 ra khan aron chuak ta ani helaya hian cabinet
ngay tu ani lo ti ang chi te kha oma om viawa ameni ta khana ron kal lo miawa eng po ni sila hemi chung changa hi chuan ngun takin kan ngai tu a felfai taka kal theinan rom manna siamania chutiang chuan voina hian kan ngai tu ta ani ti khan tam tak chu karon chang tan deuh chu ning ga ria chuan hu deputy speaker min react sak ngei te se khain ron ti hlom sia tlema zong kha kaloin buat sai kan ti deuh sung sung nge dan siam thati ngatinge zp ma chuan an tia kan member pakhat khan ron tia an thopui te nda lampang te po farm law pathum te po kha kum khat mai nan la le le thowa a soi tur tam mai kum khat ma ti dang lam le amend le dan hi tam lu tu kan hai suak du ni chuan kan in pe chau thei zpm kan ni ta ka kan ti dang lam ta ka wanga le lo ta via wa in chua hi chu ti dan tur po ni leming ka shelo soi tur tam example tam han google la ron chuak zu zut mai eng po ni sela kha chu politics ania helaya han din pui te po rem changa ga tin solai lung le college hawa so ama in panhi chawan ni ti ni se enga tinge an ron ti ta a om viawani ama pon ka sei renga lungai government college so le jebona college po ti changhlun na turin helai le jebona college an campus thara building sakna turte lungai government college a po hostel thatak siam na turte le thil dang tender me kania chumi chuan a do thleng kan siamanga Mizoram Engineering College school om tur po so tuna son sak that me tania chuteng chuan solaya a do thleng siam thaturin kanin buat sai me kani Engineering College phaisa chu soitura tama hun aleng to lawanga na kina dimana te po soitaila a change ten ka chang tru to maya thil pakhat le chu chan ngai a tharla kin nga tingai ti lo ti kha zona kan dong he me maya ivelama mi te hian tram hasa sarkar te hanon soido vek mai khan ka sia amak ka tiang renga putete bilaron putlu khan athare daron pulu ta enga tinge tharin ante tukin jinglo ka te po nimina te po amendment in ron kala athale mai atharin ron pulu lawa athara pulu in sha dan te tuna amendment karon pulu ta atharin ga tinge ti lo an ti le atu nge ngai dan thar sok chu a fiat mai lo me pu the speaker athara karon pulu lawa hi lom ve om tur ne tin lung le ya kan va da wang khan solaya har san na po om karin chuang lawa helaya aming thak ringot athara pulut ni taila bil soi sel zo kang adik tak chuan hemi thak tu ringot nge athara ti nga em ni an ti de yang amaro chunia politics khani zela engpo ni sela politics education hi politics game man lo ti te chu tu te mo biala hey complain hi kan dong na sa thing khopa chumi zirti tu chuan ama tora thawa chumi te party flex chu da ti te report hi kan dong na sa khop ma thil chi sang politics zirna lampang politics lo potlu te po mania te po khoya nge ni tu biala nge ni ban nei na an ban an nei chan den lo wa fil fia lo benga tinge ka ting so kan soi tu bia la nge tu school la nge lo valuta banan nei chak zilai te ne na lo vorsil kha khatiang kha lom ti lo zop tur chuwang chuan heti zong hi chuan ti lo ta ila maningum khak hu lo te hian kan lo ti palange ti kha ka chan na ni ro se ten ka chang chuk mea hebelo royak to se thil dang pakhat le chu member pakhat khan southern campus adin dan tu chung chang kha aron tia aboi pui tu ngei po kan ni an ni ta kha thil kha han boi pui na sakhop mea om renga amaro chu boi pui dana kha fu tok lo mo kan tia
Southern Campus din turin tinia khulamin self financing mo tin ti turan on ti tasia viable che sathum chuang kha DPR an juk thelu ta state khan kan tum le thei si lawa Mizoram Engineering College puk puya son class po kan kalti rang ti chung si khan kan sarkar tuk ni thleng khan engma malak nom chuang si lo ni ado thleng sim that tum si lo khulama kan juk nora politics bo ro ka tang kan mang mai mai em ni o ti kha ngai tuana alo oma sang ni som ni pan ni som ni pathum som ni pali thleng khan malak na chun malak chun zom na talowa lekha po alang theo me mar sang ni som ni pan ni thleng khan malak na oma abak khachu Speaker, look at a point for clarification. Ne, thầy tổ kha Asti Sarkar hianin MZU Southern Campus kha tin turan lo di ka khria ta poi mo. MZU Mizoram University ti ania kanen pui thova ani hianin DPR fel fai tak an siama engkim mai University Southern Campus turang sian ti thlapa khalai khachu anti ania Mizoram Sarkar lampang kha adin tu tur kha Southern Campus kan ni lo ti kha kan thria ta tha kha chiang da vin University kal phu kha ani ti kha amaro chu khatia principal of permission kan han mua lai khachu kan hun lai kan nor chwa kha ani ve a January ni som basari sang ni som ti kha ani kha kan soi mai nia hanin dem bak tu po hom chuang lawa thei top chu kan chua amaro chu kan soi pho tong khan covid le thil dang awang te poniang HRD ministry khan sum har sat da kha atok na save khop maya kha kha communication po dio letter po voi doi lo ka sia ke ti kha kan soi lo ka ri chu nia po deputy speaker a soizel na khan sarkar atak aron tia sarkar atak khan prime minister an hon tira an boi pui chun zom lo kha ataka thlen thei da kan ngai tua tuna hen kan pui thlin me ka ni tin sarkar atak khan asanin pro chancellor le chancellor turkha chief minister le chancellor tan chief minister pro chancellor tan minister high technical education kha kan dasan lowa sangni somni le pathuma meeting a khan minute omveka sub point rukna close sub 5 a khan chancellor hi chief minister ni rose pro chancellor chu education higher technical education minister ni rose ti khan minute thlap pani to ke ni pon tha kan tia kan chun zom mai ni then implied thila oma VC te register te chu headquarters a khan tu ti kha siat sa ania university tam tak te pon tlo tonga university renga chun headquarters a khan VC nom hala en tingian omang min filte se tia kha VC le register omna tur hi khungen yang tia kha chu in zo lo wa de chu kan nga ya ma ro chu reactor khan min ti sia an ze la de ti kha kan ta lang tel du ani po deputy speaker aba kichu nakina min lo dia min ron chua cha leng ti ka lau dewa iti lo long kan in man ho lo boka research based aniam ngating justification ti khau mani justification aniam kan han ngai to ni china ka soyang khan research based pongai lo ZPM chuan kan manifesto decentralization of administration kalpui kan dua chumi chu kan lo zir chiang to chu kan chun zoma hian lunglei lama kan da tamai ani tin ni khat ni thum Deputy Speaker, cabinet meeting minute thi lo tak tak em mi khaten soi khom khan du tok mai mi
cabinet chon kan ngai tuang nge ya leader of opposition po khan by circulation in an poma ti khan ni mai min chai boi cho kan renga dar som du le kan thenga nga apoi bak le nem pu deputy speaker e veilama min na ron zona chan ngai deuh mai oma pusi ngun lian chunga nemele som takin aron zo kha avelit khop mai college dang ten tinge ni zel don aron ti kha chan ngai ka sia chuta chuan sota lunglei JB college atel do nem ti te nia ka soyang khan ado thleng ne ngai PG class kal tur chuan len deuh hlek te ngai a chutiang chuan faculty member omna tur te ngai tuna hian an ram he laya lena stadium lampang ngayami hi chu kan tender me ka ti kha ado thleng siam phutanga ya ado thleng te kan siam tha an dong theini te chuan ngai tuna kan lo senga ka tuna chuan lunglei government college hi chuan school kan din ngei chu ngai dona headquarters somna turania Mizoram Engineering College school ni don boka school pan hi chu om phot dona aba kha chu atla chu pa ngai to te po angai dona tin long tlai le si ha college kha aron soi langa om viewa amaro chu PG kan kal theina tur hi ngai tu ngai aizola hian college som pakhat hetia a general de ulek ang chi chu om tau hey women polytechnic aizol ti de chu lo da thatai la college som pakhat atang het pali chok thana ni college zong zong kha kan vativek lawa school tur tang khan chuan chon aizol mi po kan la da that lai khan sia hale long tlai lampang po ha kan la da that ringai dona amaro chu kina hun tela kalanga state sarkar te pola ho sa chawa khatenga sumte kan nei ni chuan ngai tu dan te omanga NEP 2020 hian college hi autonomous college da de fur hi tummaya chu atumane college lian tak enge multidisciplinary le B.Ed po zir theina tura siam veka tuma chuda chon school ang niloin PG class an ne po kha a hluem dona chumi tur chuan hetian vision hi kan nei ve a keimani a po chumi tura te po chuan ngai tuana te po sena langa anga amaro chu kan sum din mun ero ngai tu anga ya tuna hri chuan alati theilawang Deputy Speaker khong et again JB college kha amun an sona building tharte an sakfel photlo chuan class of college kha atelbe thiri don lo tinani mo tuna ri chuan tun din huna chuan tuna kan tendera po hian hantilen view kan tuma tender tur khami a develop na tur tuna an campus hi chuan a harlu tu kha mun phurrit la nei le tur ani donin alang tlat maya tel thir ham se chu chakhop chu kan tender me kalom tender dona ni chu kan tender dona teng chuan kan ti dona tin kan fiat tur chu state university bill hi aizol tana ti poni cholo lunglei tana ti poni lo Mizoram tana ti ni he kan fiat chian angai airport nai ti khachu ni kumaka soi kha dikreng ani adik tak chuan college theng khat po hi helamadin ani chan chu airport nai andu wang ani NIT leng pui po airport nai om sela tia an en te po nia aram alorem chan wang te po ni ta sela eng po ni sela draft bill sang ni somni pathuma khan aizol ti kha draft bill a hana om to ni kan sarkar tir pon khoi mo lo en ni la kan tia khan aizol ti kha lang vek to a ma se zep thu cheng lo ke ni pon tha kan ti ni tha kan tia a hun la ya soyang khan fan kan awangin ke ni pon chun zoma tha kan tia steng chuan a tha chuan sarkar ma saina ma lo la na chun tha kan tia chuan kan chun zoma kan chum zom zel bokanga hunin kan din hunina zirta lo wangin kan be sei tur om thei tak si lo wangin steng chun lungle kan san ta ania sei tu tam tak ong kara khoin chu lai chu aizola da an tum na chan ber chu sum poisa skiman be sei wang ania an chara engma be sei tur om tolun huwa lunglei lama soifia atir han ka soifia vek to khan ne tlatin khria atir lama han ka soifia to nia ni ngai thla chi ki la lo ngai thla lo ni mai thei chiang ta kin ka soifia kha chu ka soi ko lawang pu di speaker kha chu soi ko lawang
ngai lu le chu kan lut le deuh sham zo kani sa zo zel na so bo wangin i soi le zel ti khan an lungoi kiming karing pu deputy speaker a to pa kan lut to nge chu ti chuan ti toila the Mizoram State University Amendment Bill sang ni som ni parukhi i phalna le he house zom tak thiat puina in min pass pui turin kange na chu kalome ole kan minister sa optakin the Mizoram State University Amendment Bill 2026 chu house pass pui turin na rondil ta tuna kan bukanga pass rem ti apiagin rem ti ula rem ti lo kan omsuan rem ti lo ti ula ole the Mizoram State University Amendment Bill 2026 chu he pass he house yan lugrual takin a pass ta ani Deputy Speaker kalome